Swempu blind, unzima nosibona. When I look into the mirror, I'm like Dimuna Lona. I won't pass the mic and the funny no tone. When I step on stage, everybody in the crowd goes like Kubanina Lona, Kubanina Lona, Kubanina Lona. Usikla budu, spateli ipola. Nazo. Self-made studio. Hello Africa, and tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the Name Food Podcast. Namhlanje silapha kwa NU7 sihamba neground up. Kanti ke sizobukela kamanqindi esiwabathelwe iBusi J Promotions. NU7 eholweni ziyashuba. Kanti ke ngalemini namhlanje size ngeBusi J Promotions behamba noTamshu. Kanti ke amanqindi ke seleqalile lapha ngaphakathi nabantu ke sele bengena bethuna. Kodwa ke ngalemini namhlanje iground up esihamba nayo sikwikhaya lakhe uNhlanhla Kigha Mount Kilimanjaro. Bakhona abantu abasigcinileyo safe okokuba zonke izinto ezenzekayo sibe safe. Apha ecaleni kwami naye usisi onaye ozizeleyo ngalemini namhlanje obiziweyo okokuba makabe lapha agcine isafety yethu. Sisiwama sikubulisa sikwamkele kwiSports Edition. Kunjani? Ndiyaphila bhuti wamakhondo. Uphilile wena? Simnandi kwamagilasi highway. How's introduce? Nomazotsho Thembani lo walapha eMdantsane kwa NU11. Ongu-chairperson phaa kwa-11 we-forum aphinde abe ngu-chairperson we-BCMM cluster. Namhlanje ulapha emanqindini kuyadlalwa pha kwa NU7 yenza yokuqala lento bakudlala iprofessionals apha kwa NU7 but ke kukhona umfana lapha kwa7 uNhlanhla Kigha. Ndiyabawela nje uphose imessage yakhe kuba eyolwa njengomntana umkhuthaze uyolwela iIBO world title nge-23 kaMeyi. Mandiqale ndenjenje nami ndimnqwenelela impumelelo ne xa ezawudlala okugqibela. Ndinethemba loba naye bakhona abantwana azawuthi abaphuhlise emveni koba naye eye wathatha umhlala phansi. So uThixo angampha amandla oba akwazi ukumelana ke nezomeko xa ekwazile into yoba abanceda abanye abantu. Okay, nguNomeva kwezodlala okugqibela ne. Nhlanhla Kigha yena usaqhubeka. Kodwa ke uNomeva sesiyivile lo message leyo. Tata nawe khawusondela. Sifuna nje uba uphefumule ngalemini namhlanje. Kunjani? Siyaphila bhuti yakhonda kunjani? Si right kazibulisela uzazise. Uyazibulisela nguNkosinathi Luthethayo, ngukaMpuqefani, kuCwanini nguSibiwe Sidoko. Ikhaya lisenqamakwe. Ngokuhlala ndikwa1 eMdantsane ndingu-chairperson ke walapha kweforum kwe-task force ku-NU1. Silapha ke sizobamba ucwangco ke apha ke-NU7 Sure. Sizobamba ucwangco kwemoto ezikhona apha kubantu abakhona apha kungabikho nto yenzekayo engekho semthethweni. Sikhona sigadile apha sizobamba ucwangco. Sizozithengisa ke njengabantu aba basebenzela ukuhlala singekho nto siyifumanayo. Sizozithengisa ke kubantu abathe bakhona abalapha namhlanje ze babe nesazela xa bebona abantu bafana nathi. Akho sithatha khona sibhatalwa. Asilali sehla sonyuka sibambe umthetho ocwangco. Unomnqweno Cwanini okokuba nge-23 kaMeyi uyobukela lamakhwenkwe uNhlanhla Kigha ezobe silwela iIBO. Kwelicala uNomeva uyobevalelisa phayana. Uthini umnqweno nawo? Ndithi kuNhlanhla ngasikakhule ajonge phaa kuNomeva. Umbonile uNomeva indlela bedlala ngayo. Azafane naye. Ndizawubaleka ndiye kuNomeva. Ndizawuthi Nomeva siyalibona uphuhliso lwakho. Siyabona bezemva kwakho. Uzungathi ngokuba uthatha uzawudlala okugqibela kube uzawuflathela umdlalo wamanqindi. Uzuqhubeleke ubheke phambili. Uyasinceda kulinye icala. Usiqokelelele abantwana abatshaya izdrugs ubasondeze apha emanqindini. Siyancedakala ke thina siyile forum because baye basinde abanye abantwana ngofuna ufana kunye nawe. Sikunqwenelela impumelelo ke nawe ke ngomhla we-23. Sikunqwenela olukhulu uThixo namanyanga kuweni ziba kuphathe kakuhle. Enkosi.
Kwanini uyigqibile masivale ngolohlobo kodwa ke abantu basekhona apha ngaphakathi kwa NU7 sawumane sincokola nabo nje. Thank you so much Busi J Promotions kwa NU7 basiphathele umdliva wamanqindi okani ke abantu bayangena madoda. Next to me I have Dynamite kuthiwa i-People's Champ, someone that have won our hearts kumdlalo wakhe ogqibela ubuse Orient Theatre nalapho ibigcwele imenge mbambo. Dynamite masibulise manje sikwamkele kwi Sports Edition mfondini otherwise grand. I know what siyazama ukuthi kunjani. After that big match of your life ibisenzeka ibinkulu nakuthi sonke unjani utama asi ngoku, how are you getting there? Ndi right, azininzi futhi siqheka nje ukubunga zininzi fight ekudala ndidlala andazi kabe ayikabikho nguli sencinci nale ezinibentshilo yabonakala ityana ndala ndiseza kwenza izinto zami yabo zobutyana budala ya nditrend yonkini trend yap. Jonga Dynamite silapha kwa NU7 bra kwikhaya lika Nhlanhla Tyirha uManu Kilimanjaro for sure yamazi mfondini nge 23 yalwa indaba. Just nje your message kuyo and uNomeva naye uzobebetha ifinal yakhe phaya eYan Smart Stadium. Just nje message onokuyiposta kwesipras. Yeah, iprize ame ziyafuna uprepare ukholela ring cause i-risk kakhulu funa zifit dine-show zi-ready kakhulu yabo. Yeah, indaba webekesa spana nospana soyi-2 hayi ndiyamazi yayincanye training u-ready 100%. Imeva last message. Upright listen noko lo mnyango mawuvale kahle kuyanyanzeleka uvale kahle lo mnyango yabo esonwabisile yabo kuyafuneka kunjalo cause yagqibelisa umbona mas. Ke Khatebe Nkosi man futhi we can't wait ukwazi ukubona again eringini. Nkosi futhi. Yeah sisonke futhi wami. Nice one. All right kwa NU7 ziyawa kumnandi kunjalo ke Busi J Promotions behamba nomshu1 management basiphathele umdliva amanqindi apha kwa NU7 ukwathi ke iground up nayo ikhona apho sijonge khona sijonge kwi-23rd kaMay apho sabe sibona the last dance kaNomeva ngapha eYan Smart Stadium. Next to me I have the legend, someone that announced these boys when they coming out, someone announced these boys when the fight is done and dusted. Tata masukubulisa and appreciate you. It's the first time that we're having you apha kule channel Sports Edition. Kunjani? Ndiyabulela kakhulu ngokuba nani nale opportunity ninika yona. Honestly kokuqala ndibawa lapha ku ground up can thethe no ground up. Yeah. Si tatumakele sijonge kumlo ogqibela kaNomeva ozobe uphaya eYan Smart Stadium. Your last message and the memories onazo ngoNomeva from the younger age up to now njengoba a family man, businessman through amanqindi. Okokuqala xa uthetha ngoNomeva uthetha ngomuntu wamanqindi, ngomuntu wesport. Xa umjonga ngumuntu owazalwa nesport. So uNomeva as eqala uboxer, what I've noticed kuye indoda enenhliziyo. And emanqindini ke kufuneka indoda enenhliziyo enye nenye iyalandela. Ulenzile igalelo kakhulu amanqindini. Uwawisile amadoda singenathemba kuye uqala kwakhe. Simbona ukuthi iboxing ayikho but ngenxa yenhliziyo anayo. Nomeva uhambile amanqindini kodwa wayintshatsheli lehlabathi. So we're looking forward nangale date 23rd sabe sikhona singamangqina nalapha. Thank you so much legend man. Siyabulela. Sisafuna ukuhlala nawe just usixelele ngejeni yakho emanqindini also zindona ongasixhobisa ngazo kodwa igalelo lakho nathi siyalibulela kudala sikubukele and we appreciate your job that you are doing. Siyabulela bhuti lo thuba lisoko likhona for nina. Siyabulela. Thank you so much. That's it on Sports Edition. Zinjalo ke izinto apha kwa NU7 ezembeni kwindawo yakhe uNhlanhla Tyirha kumnandi kunjalo. NU7 Sports Edition silapha ngale mini namhlanje sihamba nayo iground up. Ukanti ke abantu bayangena sikwikhaya lika Nhlanhla Tyirha, iarea yakhe yonke le apha kwa NU7 bayamazi. Nge-23rd kwinyanga kaMay uyabe silwela iIBO phaya eYan Smart Stadium. Kodwa ke bakhona abantu namhlanje abazozibonela yonke lento yenzeka apha ngaphakathi. Ukhona ubhuti lapha ecaleni kwamsondela mntakwethu. Sobra. Bhuti masikubulise manje uzazise kubaphulaphuli bethu nakwi viewers zethu kwi Sports Edition.
So bhuti amani azaxola sinqane yabo. Ya abantu aziva bathi easy abanye bathi mazola yabo sekara yabo. Sure. Ya bhuti abantu bezo support intwana yama lawo yabo siyavuya sinqane ndifike uwinile bhuti tactical knockout yabo round 5 bedlala ndiyala tsotsi man bedlala naye kodwa yenye chepende yabo. Andibamba igama layo kakuhle yabo. Ya bhuti man otherwise ewe ayenzanga lahlobo esiplan ngalo endlini yabo so iplate ayenza itsha yabo namhlanje babela ke sikwikhaya likaNhlanhla apha kwa NU7 so uyamazi Mount Kilimanjaro your message onayo uyolwela iIBO World mini flyweight title ithini nje imessage ongamkhuthaza ngayo for Mount Kilimanjaro ebra mayilale hayi kwenye anawo maningi ihlo mayilale qa imeva nalo liyadlala the lasting of the wasp your last message onayo kwimeva Sondela your last message onayo kwimeva ndikhumbula imoy plus khumbula emzwini bra yabo ngoyodlala irugby akuzame lamandla yabo odlala ngawe irugby awuqela uchophisa indoda pha ebaleni sure simnandi kwa NU7 ke kumnandi kunjalo abantu bakhona baphumile Busi J Promotions ihamba nomshu one management kuyaqhutywa kapha ngaphakathi masiphinde sibane kwakhona kwathi ke thina silapha ngalemini namhlanje size nayo iground up kwikhaya likaNhlanhla Tyiga kwikhaya lika Mount Kilimanjaro kwa NU7 eZembeni. Next to me I have Eastern Cape champion bhuti masikubulise sikwamkele ngalemini namhlanje kwi sports edition Ukraine. Kuyaphileka bhuti. Maniqale ndibulise abalandeli beNayfull podcast. Ya bebonke ndibulise abantu abalandelayo amanqindi. Ndibulise kumuntu wonke. Yeah. Silapha kwa NU7 nje yami amanqindi aqhubha apha ngaphakathi so far ungathetha uthini ndingathi so far noko sihamba kakuhle sihamba kakuhle noko about ezilapha phakathi kuseshushu endizi sisaqhubha sisalindile sure the message that you have uyamazi Mount Kilimanjaro ingwenya yakho uyamazi just the message onayo uba uyolwela iIBO World title nge23 kaMay eYan Smart Stadium mandiqale ndithi kuNhlanhla Tyiga ndiyathemba nangona ndidla ngobona ividiyo zakhe esebenza ba kule fight uzixelela ba lena ifight yokuba indlela zakhe sizawutsho zikwazi bazivuleke ndithi kuye uNhlanhla Tyiga all the best saluka yonke ndikuthembile ba uzawufika uyenze xa ufika eringini Your last message to kwimeva nalo phone liyavalelisa lihlaba kokugqibela nge23 kaMay just message nawe onayo ngakuyo kutano meva noko mandithi kuye all the best mkhuluwa noko bekukudala ngokwesegemini noko ngokulithuba elihle loba athathe umhlala phansi enze ifight yakhe yokugqibela ndiyabulela kakhulu bhuti ikhona opponent oyijongileyo ku next fight yakho oqonda ba uyayibawela sike siyibize ngongongongwa so far ndisa-prepare so far kabikho date ndisa-prepare so far because ndingu-number 2 kwi-SA ndi-Eastern Cape champion so awujongile kula top 5 kwi-SA phoqonda ba ungayinikwa ungaxola ndingathi andikhethi bani mna ndiyaprepare xa kuseyibhoxa ndiyaprepare andithi ubani ndiyamoyikanye ubani ibhoxa ezileyo ndifane ndiprepare then sisebenze ke ngoku ngayo lo bhoxa leyo Sure. Thank you so much man bhuti. Enjoy apha ngaphakathi siyabulela bhuti. NU7 kulapho sikuphathele khona amanqindi ngale mini namhlanje kwikhaya lika Mount Kilimanjaro kwikhaya lika Nhlanhla Tyiga. Next to me I have ubhuti naye ke uzosibukelela ozosixelela ukuba ngaba so far uyibona njani yonke lento siphathelweyo yibusi J Promotions ehamba noTamshu. Bhuti masikubulise sikunike lithuba otherwise uGrand. Ndisakunjani ubhuti wami? Simnandi kwamagelasi highway boy. Tournament so far ubungenile wazibukelela iboys zakho mhlawumbe ungathetha uthini? Man ndazisebhuti wami lo ngusimamkele Rose of Hostel singile suka ngapha eKasi itournament inhle kakhulu lapha phakathi iboys zami ziwinile zonke base uthando ndihamba nabo ndiname bout ngoku
uMvula uRain udlala noBandile Daniels office ke uMvula wasekasi but ke ndiyama noBandile Daniels since si manager i1 afoni mensazo kubuza uhamba nomuntu waseKariyerha hayibo clear. Okay, quickly nje your message namhlanje silapha kwelikhaya lika Mount Kilimanjaro kwa NU7 eZembeni. Uyamazi uNhlanhla Fondini, uyamazi uNomeva, but the message that you have kuNhlanhla uzobe silwa nge23 kunyanga May. Manqale ngo Mount Kilimanjaro. Good luck kubhutenda ubhuti omdala ndiyamazi from eKasi because ixesha elinintsi ba ebekwelacala but ngokumuvile. But nzaba namazi kakhulu kuXolisa Ndongeni. Nomeva since nisuka naye Manfred nami ndingwase Manfred ngamabhaca sobabini so ndi good luck kakhulu kubhuti omdala naye uyandazi ugcwele futhi ngami 23 kaMay uyathembisa ukuba uzabe ukhona phayana zabe ngangaka lo bhuti amanikwazi ngayisupport singamabhaca sonke silibhaca bhash xutwanga babela ke singile into lesinokuyilindela kuwe so far mhlawumbi ngoku sikhona imatch mhlawumbi ekhoyo ethukuzayo anything esinokuyilindela kulonyaka 2026 nje izinto ozinqwanelayo kulonyaka ka2026 but beninqinela uthi uphela unyaka nibe seli-champion because ngoku ndina 4 fights 3 wins lihle kakhulu ilo record but kulonyaka sawenza sure sapusha nemanagement netrainer yam senze kangangoku uba siyofikelela kwela zinga ufithi ngoku ndikustable esiright ndijima nabantu abafana noSiseko Teyise nozolisa Bhatyi wathi Nkosi Thunzi so ndizawupusha kakhulu Bhaca, Nkosi man, wishing you all the best, but thank you so much. Nazo ke on the sports edition here kwa NU7 eholweni ziyawa ziyashuba. Coach, zwakala. Coach, first of all, masithi congratulations. Udlalile phaya kwiXaba Boxing Promotions. Sibonile iboxer zakho zidominator phayana. I'm sure nalapha sikhona into obusiphathele yona. Khawuzazi seqala kubaphulaphuli bethu na kwi-viewers zethu kwi-sports edition. Okay, baphulaphule nani ku-sports edition nalo uthetha ngumthetheleli Dawethu. I-coach kaLuphiwe Thwayenga no-Oliver Ndozana. Sikhona nesinye istrowethe esendleleni sezawubona nkaboni South Africa. Iyazwe indiphile Ntshangase. Hey. Kasitelele isecret yakho sibonile pha kweXaba udominator intwana zakho kokoko ziphakanyiswa ingalo ithini secret yakho nezi young boys angizothi secret just that I learn from the best abantu abaninzi abayazi funde ku Dr Loyiso Mtanda funda ku Welcome Ncidi so ngoyininzi into endiyaziyo nabantu baseza ubona but ndithi ngokunhleke abaneboxer kwezi division ndikwenti mabahlale ejimini because nathi silele ejimini uyafika ngiyeza ngosifikile babela wemkhulu apha kwa NU7 likhaya lika Mount Kilimanjaro uNhlanhla Tyerha uyalwa nge23 kaMay eYan Smart Stadium uyolwela iIBO phayana just your message mhlawumbe ongayinikeza kuye kule ndawo yakhe ngumuntu othandwa kakhulu kule ndawo abantu balapha baphuma bonke xa kudlala uNhlanhla Tyerha your message that you have uNhlanhla Tyerha abantu balapha bayamazi nami ndamazi iboxer skillful kakhulu unawo amaqhinga akhe beside coaches ukuthi zona zimcebisa ntoni so abantu mabalindele uNhlanhla Tyerha omnye ngoku kwenye another level because ndithembile le IBO izeza ndizawuhlala lapha yabo kaloku eziweight izilapha ezantsi zezethu thina apha eMdantsana izozenye indawo kusekho noKhuse futhi naye useza nanku uSiseko Teyise naye is making a name bensazothi ba uSiseko Teyise naye yala kwi-WBC kwi-youth kodwa kwicala lakhe your message that you have kuye ake ndithembe kakhulu i-sharp shooter kalolo lesithetha nge-sharp shooter le ntwana iyaphambili so xa ndikuxelela ukuthi ndayibonise ne-14 years ndatabhaki wakude ndadwa nomfana semzulwini i-South African champion i-sharp shooter lesithetha ngayo uba kawanga lowana ndiyazi uba kuza kube kutheni naye izabe lomelela ndiyazi mkhulu wasiyabulela man sawuva ngawo apha ngaphakathi okokuba iziphumo zihamba njani heavy rain ubuyile kwakhona emveni kwethuba elide we wishing him all the best naye thank you so much Bhutman mkhulu masikunikele ithuba nawe uzibulisele uzazise kwi-viewers zethu mandizibulisele kubabukeli abaphulaphuli bonke zonke nje managers ne-boxing promoters wonke umuntu nje o-involve emanqindini ndiyazibulisela igama lami ndingubathi Makholoza ndisuka kwelaseGcuwa eMchubakazi ngokuhlala elokishini okay yeah usuka ngapha eGcuwa ulapha ngale mina namhlanje intoni ekubeka apha ngale mina namhlanje yiseyiditsalwe ngamanqindi mkhulu wami ayikho enyini amanqindi ndiwathanda kakhulu ndiwathanda kakhulu siza every day each and every time eMonti you know kune-boxing siyakhaluza size ngoba sinabantwana abathenjishileyo so fanele size ke sizobona uba kuqhutywa njani sifuna ukukhula yes but 23 May sijonge kuyo size kulomfana uNhlanhla Tyerha Mount Kilimanjaro apha kwa NU7
yonke le area yakhe uzalwa apha uyaziwa nawe for sure uyamazi uzabe silwela iIBO nge-23rd pha Smart Stadium. The message that you have kuye nokumbona kwakhe and the memories onazo nje. Yes. Ukilimanjaro iboxer like strong kakhulu ndimazi kwakudala ndinethemba uzawuwina pha unethemba uzawuwina na kanjani khe nimbone ebaleka ejima exercise ndinethemba iboxer strong kakhulu ndiyamkhuthaza kumntana uba awine ahlale ejimini azowina sibone ngalamini sizovusana naye. Singathi lamini Night of Champions asiphelelanga apha ku-IBO kuzobe khona ne-WBC kwi-youth uphanda naye esilwa nomfowabo ngapha ePhilippine. Message onayo kuphanda uSekoteisi? Ayi Phanda man, uyayazi Phanda man, uyayazi ke ntwana yami ngisoloko ndinawe ngisoloko ngisekoneni yakho all the time. Ela Philippines sizalibetha Buteri aluzulunga uphanda unala jeb yakhe strong ubetha uqheka impumulo ngokukhawuleza akalibazisi. Phanda man sinawe ntwana yami simisele nawe ntwana yami ube phakula game ndikuthembile ke ntwana moja. Bhuti enkosi kakhulu manje siyabulela ngexesha lakho. Thank you so much. Thanks man. Nice one. Alright, apha kwa NU7 silo sathi ke amanqindi ayaqhubha apha ngaphakathi sports edition siphakathi kwabo sihamba neground up ngale mina namhlanje okanye ke abantu abaninzi baphumile including ikumkani ngokwayo ilapha eksebhura grand manje kanjani mkhulu wami ncasalala incasa yodwa mamela dog akuvamanga basikubone emanqindini but lately ngena kubona use Cape Town ukhokhela iboxer namhlanje ndiyaphinda ndiyakubona apha eMdantsane kwa NU7 kwikhaya likaNhlanhla Tyirha uMan Kilimanjaro. Quickly tell us nje uthando lwakho apha kwiboxing into okudala uyilandela le? Yeah bra, iboxing ndaye ndafumanisa ba inkulu kakhulu apha eMdantsane ephondweni yabo. And ke mina ndingumuntu wesintu yabo. Zonke iways eziphuhlisa ikasi eziphuhlisa abantu abamnyama ndizithanda kakhulu ndiyazixhasa bra. Yeah. So far ubukhona apha ngaphakathi from the start uzibonela iboys zisilwa zisenza into eziyithandayo apha ekasi lazo eMdantsane. What you can say nje ngale mina namhlanje apha kwa NU7? Okay, sure, kokuqala benise Cape Town ndio support uPrincipal asekho. Umntakwethu yabo uvule ngengoma yami umhluzi. Yabo Thafran bra phai weye yanigxizisa ndibone amangamla wodwa yabo umuntu hayibo uze iwe ndithandile xa ndifika apha uninzi ngabantu abamnyama yabo incanyiwe kakhulu lo way bra yabo and namajiti talent lawe yoba iboxing isuke entsane ndizibonele ngamehlo wami amajiti ayalibetha inqindi apha bra ayalibetha inqindi nyana amajita bra manje kuvuyela uba lapha sure mamela kumkani iground up nge-23rd kaMay sizobe sivalelisa kuNomeva yamazi Nomeva ke umuntu ongamaziyo Nomeva it's a last dance yakhe nge-23 kaMay but any message that you can give kuNomeva and also uNhlanhla Tyirha naye uzobe silwela iIBO world champion. Okay sure brand ngifuna uqala kubahlali nge-23rd kaMay sibe se Smart Stadium sonke sizoxhasa iboxing iGrootmans maziqhube ngendlela eziqhela uqhuba ngayo nami banza lifumana ithuba ngalamini zabe ndiphande yoxhasa ncasalala kokoko ta. Anything that we expect kwikumkani mhlawumbi something oyiphekayo? Okay sure bra ikhona remix eniphekayo ka Petro City phethe uKidtin wasegcuwa noBenji walapha eMonti no Thea Africa wasecofa imvaba. Yeah, isixhosa waya bro. Na kanjani? Doc, thank you so much man. Siyabulela ngokubakho kwakho apha kwa NU7 eMdantsane. Aliyabetha unqindi apha. Hayi. Doc. Wa7 siyayivalelisa ngale mina namhlanje Busi J Promotions bebesiphathele umsitho omkhulu okwathi ke from ku sports edition sihamba ne ground up ngale mina namhlanje ikhona indoda egqiba kulwa ngale mina namhlanje abantu bonke bakhala ngegama lakhe Buda. Congratulations man sivile kokuba uqhubeka kahle mntakwethu. Just quickly bekunjani ngale mina namhlanje tell us? Bekumnandi kakhulu umuntu omkhulu I felt happy because kwenzeke yonke lento bendiyiba ubana ngaba yenzeke. Firstly let me treat everyone here. Igama lami ndinguLuthando wakantsangani. I was fighting inansika third last bout. Ndiwine fight yami go first round nge knockout. It was a great fight to me because cut yo cut.
it was a great fight to me because it was my first bout in professional level, and I did great. I'm so happy of my performance. Yeah, I'm feeling good. Yeah, I so wish I can continue doing like this. Yeah. Ebra, i-first fight ayikho lula kodwa namhlanje abantu bakwa NU7 bebekhona babonile ngobuninzi. Tell us nje intoni emasiyilindele kuwe ngoku going forward. Abantu baka 7 they must come in numbers because there is another knockout coming. I'm promising them that another knockout coming. Trust me, there's another knockout coming. So futhi xa sovalelisa nje i-23rd kaMay uNomeva uyalwa, uNhlanhla Tjikga uyalwa. Any message that you have kubakhulu? Kubakhulu bami ndithi basebenze benze kangangoko yonke lento iyenzeka. Hayi ke yayazi Mount umntakwethu suka apha e7 nakanjani asiyayiqabela indaba. Hayi akazuyikhwela indaba lo mshitha. Hayi akazuyikhwela indaba. UNomeva, all the best to him. Uzayiwina ifight yakhe nakanjani. Congratulations to them and to myself. I'm so happy of myself and my performance. Tito, we're wishing you all the best, but nice one. From the sports edition, Tito. Kuba kuwina ufresh ngale mina namhlanje. Say but NU7 usukulala ngale mina namhlanje ligqityiwe ibilapha ke ibusi J Promotions besiphathele umdliva wamanqindi kodwa ke sichilo sathi sikwikhaya likaNhlanhla Tjikga uMount Kilimanjaro ngokwakhe sifuna ukuva ke ebantwini okokuba ithini imiyalezo yakhe IPO nge23 kwinyanga kaMay uzabe silwa. Tata masikubulise nawe sikwamkele njengomhlalo kwa NU7 uphose namazwi enkuthazo kuMount Kilimanjaro. Okay, ndiyabulela abantu niphile thuba ndikwazi uthetha nani ndibulela kakhulu. uNhlanhla sihamba naye kakhulu. uNhlanhla ukhulele kuthi uqale kuthi utrain and abantu babengabelieve nango siyothatha iSA title sasimxelele ba ititle yethu lena even nale IPO sibuya nayo ngeknockout and sakothusa abantu wonke umzuzu akothuka ba size kakubi ngoku ngaloqala akafika ngoNhlanhla bengangoKilimanjaro qala ebeku hitman it was a hitman salitshintsha igama wobaleka lantaba sathi hayi uKilimanjaro kufuneka sihambe nawo kokoko. Uyamazi kwasebuntwaneni bakhe njengokuba usitsho kodwa ngoku uya ku world title ukhaphose nje kwakhona amazwi ogqibela. Le title sibuya nayo. Le title yethu siphiwe ngamadlozi asiphikisana namadlozi. Dijilo nakude asiphikisana namadlozi xa uphiwa amadlozi into awuphikisana nawo. Sihamba na le title and the knockout. uNomeva uyavala nge23 kaMay naye kuthiwa the lasting of the wasp uhlaba kokugqibela iMeva nge23 kaMay. Your message and the memories that you have kuMeva. Mandithi manu ndiyabulela nakuye ukhuthazile angayeki lento lena aqhubekeke nayo ahambe nayo aqhubekeke angayeki angathi aphume acoach athina akhuthaze nabanye abantwana bakwazi ubheka phambili and ndiyayibulela nalento yenzekileyo apha ka7 into enkulu le yenzekileyo and siyazifuna ibout ezinjena siyazifuna ezimini ibout kwenze bazibuyisele inqindi ebantwini because abantu ngoku inqindi ngathi ngoku liyanqaba kubo balijoke bafuna iTV kanti ufuna lisondele kubo nxa lidlalela kwindawo bazofikelela kuzo into enhle kakhulu leyo. Ndiyabulela nakuwe tatam, siyabulela kakhulu ngethuba lakho. All the best nakuwe neteam yakho. Ululama ke lo uMatiki buze uNhlanhla bathi papa bonke uNhlanhla usigeke ubani bathi papa Nkosi papa so papa. Alright kwa NU7 Chilo ke sathi ke amanqinda aqhubeka bethuna kodwa ngoku sele abantu bephuma eholweni kwa NU7 bakhona abantu bawo sinaye kwelicala uTali matchmaker eyaziwayo. Tali masikubulise sikwamkele kwiSports Edition. Just quickly tell us about imini namhlanje bekunjani nje. Mandibulise kuwe Bhikeni, ndibulise kumphulaphula bekhona, ndibulise kumuntu wonke weboxing ngoba lapha kwaSabheni eholweni. Imini namhlanje yami ibe ile mini yami ndienjoyileyo because of iperformance yeboxers ebezidlala apha namhlanje. Ndibe happy performance yabo, imini yami ibe enhle ngolo hlobo because ndithanda iaction inside iringi
iiboxer zibonise iskills zazo eringini. Yes. U-NU7 indawo yaziyo yamanqindi. Zikhona iiboxers ozikhumbulayo kule ndawo. Namhlanje uNhlanhla Tyirha uyalwa kwinyanga lesikuyo nge-23 kuMeyi. Any message onayo kulomfana njengoba ezobelwela i-IBO eYoung Smart Stadium? uNhlanhla Tyirha yazi lento yokubana abe kanti ukule ndawo kuyo ngoku ndayibona mina eseyi-amateur edlala e-Indoor Sports Center. Lena into akuyo ngoku ingaphaya and uNhlanhla ndifuna aqinisekise into yokubana wenza lento abantu bakwa7 bayifunayo kuye, ababonise yena into yokubana uNU7 lo likhaya leboxing. Likhaya leboxing because kwakukho iboxer apha ezadlala amanqindi kudala. Ezo boxer ezo ndicinga into yobana njengoba kwenzeka le fight nje namhlanje ziye zavuseleleka yilonto yokubana iboxing sekhona kwa7. Ilist yakwa7 ke ininzi, banintsi abantu beboxer apha baninzi and iboxing bayayithanda and bebekhona even phaya esifihlweni salo seliqala lapha beliswelekile kuthiwa ngumqolisi Galada. Bebekhona bepha bebaninzi bebahle pha ingabantu beboxing bezokhapha iqhawe labo la kwa7. So uNhlanhla Tyirha makenze sure into yokubana lento ifunwayo kwa7 uyayenza kamandi, uyenzela apha eGugombo kwindawo yeboxing abonise abantu into yoba usekhona yena. Siseko Teyise uyalwa kwi-WBC kwi-youth naye ngala 23 esingathi le United of Champions. Amazwi nje kuye Sharatin Fontaine naye kuqala lamagqiyazana. Yazi bandithanda lento ba ezibox uzibalayo zazimeshmekwa ndim. Sure. Zonke nje bosibala nje and ezinto zenzekayo kuzo namhlanje lelithethayo ndandiyibonile manje bana ikhona into ezawuphuma apha kwezi box. uTace ndimnqwela impumelelo because uTace yiboxer ene discipline, yiboxer etrainer amanqindi, yiboxer ehlala ejimini engakhangelwayo ubana izolwa ngoku uzawusayina icontract. uSharatin Fontaine une promotion entsha. I think lonto leyo iye yamvuselela kakhulu into kubana abe kanti because bezinqabile ifight for amantombazana. Bezinqabe kwa into bana adefende yena qala u14, so lithuba labo eli babazibonakalise into yobana iboxing le yeyabo, lixesha labo ngoku ayililo lixesha lomuntu. Tali, siyabulela, uyigqibile. Siyabulela kakhulu enkosi. That was ke uTali matchmaker eyaziwayo kuMzantsi Afrika wonke ngale mina namhlanje apha kwa NU7. Busi J Promotions besiphathele umdliva wamanqindi. Four rounders. Iza. Sayisu. Sesuka uthando lo. Alright, apha kwa NU7 silo ke sathi ke ibusi J Promotions kunye nomshu1 bebesiphathele amanqindi. Kodwa sihamba neground apha eyona nto sijongileyo i23 kwinyanga kaMeyi kwikhaya likaNhlanhla iMount Kilimanjaro ngokwayo. Bakhona abantu abaninzi bebezozibonela ngokwabo. Bhuda, masibulise sikwamkele ngale mini namhlanje apha kwa NU7 kunjani? Ngiqale ndibulele kwabantu bebezonibukela, ndibulele naku coach naku manager naku promoter le ndlalisileyo ubusi J Promotion. Ndiyaphila kunjani wena bhuti? Simnandi. Udlale njani? Ibinjani i-tournament ngale mini namhlanje on side? I-tournament yona ibimnandi kwelami icala. Bimnandi eyona nto indivuyisayo uba ndiwinile. Sure. What we can expect ngoku kuwe moving forward, intoni enye uyibawelayo noyinqwenelayo in your career? Into endiyinqwenelayo ngoku ndijonge kwi-Eastern Cape Champion. So qabela pha ibe yileli yam. Otherwise apho siyakhona siya ku-SA. Apho siyakhona siya ku-SA. Mamela ke Bhuda. Sikwikhaya lika Mount Kilimanjaro apha uNhlanhla Tyirha kwa NU7 apha eZembeni. Any message onayo kumkhulu uzobe silwa i-IBO, uphanda naye uyalwa kwi-WBC, uNomeva naye uyavalelisa kodwa masiqala apha kuNhlanhla.
Nhlanhla kudala namthana uNhlanhla Jirha ndisakhula beyibhoxing ndiyithandayo kuba bendithanda esa style sakhe adlala ngaso. Otherwise ifight ndiyamnika ifight. Panda WBC Youth namnika naye. Kudala ndibukela naye. Last message to Kunomeva. Utanomeva nimthembe kakhulu uzayiwina la fight. Sure. Uzayiwina la fight. So besikhona sipha supporter. Okay. But enkosi kakhulu man. All the best moving forward. 23rd of May Jan Smart Stadium ground up isiphathele umsitho omkhulu ngale mina namhlanje apha kwa NU7 besise kwikhaya lakhe ke uNhlanhla Jirha Mount Kilimanjaro kwathi ke kwikhaya loTeyisi apha kwa 7 nasemdantsane nje wonke jikelele kodwa ngale mina namhlanje ikhona ingwenya esiyiphetheyo all the way from Cape Town sele elapha kwelicala laseMonti naye uzosixelela ukuba uready kangakanani na Tyakalashe andimani noba ke usenguye na Bhuda masibulisa sikwamkele kwi Sports Edition Ukraine. Molo bhuti manibulele nami manje ndibulisa na kwi fans Sport Editions nakubabukela ababukela ichannel yabalandeli. Hayi gama nginqaba ke abantu azi ngokwering uTyakalashe lo wakwadandile. Sure. I23 ka May iphumile for nini date usakwazi ukulala how ready you are preparations zithini? To be honest zikhona nights ubona ba overthinking so much because as a boxer you have to bucinga into relaxer yona ndiyenza amanye amaboxer amaninzi abethu aphandla but ulalo lokundiyalala ulalo but nothing much I can say that kodwa zani salala ulalo ndiyalala opponent yakho xa uyijongile uyistadisha uyianalyzer mhlawumbi ready for yona uyibonile mhlawumbi ne weaknesses ne strong points zayo. To be honest, andikayiboni on opponent yam but ke as a boxer you have to be ready for anything yabo so from now on ngosingayiboni singakathini for sure yona iyayazi so I'm just focusing on fixing my mistakes endizenzayo eringini and then yazi ba lungiselela any type of fight endidlalelayo so that's what I'm focusing on now with mistakes zam na ku fitness. Islandana it's your territory. Xa udlala apha uyaphumelela udlala kahle and you have gained fan base. What's your message kubantu base Islandana ubabize for i23rd ka May okokuba mabaphume ngobunenzi bayokubukela kwakhona? Wena bhuti unyanisile ka usithi likhaya eLislandana yandamkela ndingumntana lapha ngokuhlala ngoku ndingumntana lapha and defense zalapha ziyandithanda so all I can say is that mazizobukela iground up isiphathele eyona big event iyayispoila njengabantwana bayo because yabona eziba it's a May Meva xa besitsho Meva uyazalwa i-first fight yakhe yayile yanguMay even nami ndiyazalwa nguMay and then nge-2013 ndiyalwa so it's going to be a big event so it's going to be a hell of a performance so bonisa sodlala amanqindi ayinje kancinci all I can say is that baba ngazobukela bazothina I can promise you i-performance ezakwenzeka ingumangaliso because indlela esisebenza ngayo ejimini it's above than our opponents for sure. Abantu bayathanda. Do you want to knock out okanye ufuna i-distance? To be honest as a boxing ngokuye ndidlala amanqindi ndiyabona izinto i-fight yona ndizayiwina but i-predictions zam they can go either way. If it's a distance fight it's going to be one-sided for sure. I'm going to dominate the guy but ngokuya kwam ngokomnqweno ndirhala umnoka and then they're going to see that from the third round. They're going to see that anzange uzodlala and the opponent is going to feel it. Yawushiyana ke ngokuba iyanyamezela okanye ikona yayithini nayo yeah. Bhuti enkosi man we're wishing you all the best. See you on the 23rd. Thank you very much Bhuti. NU7 ilanga litshonile ngale mina namhlanje Busi J Promotions bebesiphathele umsitho obumkhulu kakhulu abantu sele begoduka kunjawo nje ukuba goduka bexolile utata ukhona apha ecaleni kwami uzawuzazisa atsho ukuba ngaba le mini namhlanje xa ebeyibukele xa ebeyibonile ithethe ukuthini kwi community yakwa NU7 tata masikubulise sikwamkele kwi Sports Edition kunjani siyaphila khona umhlekazi igama lami ndinguzukisi kadlulisa le mini namhlanje isikhumbuza abaka 7 iclub okuthiwa izasha kwakushiwa kuthiwa izasha kwakuvuthwa apha sasinxiba izikipa ezibomvu zasha namhlanje adlaliwe amanqindi sithanda lento bakubuyiswa amanqindi eziswa kwindawo yawo asithi Orient kodwa indawo kodwa indawo yayo nansi nanga okwesibini namhlanje le tournament namhlanje ibi tournament enhle kakhulu sibulela i-trainers i-former boxers zikwazi ukuthi esakhona banazo basithi plow back to ebantwaneni abakhulayo abancinci
oStumo abantu nomjoba iformer SA champions ezithi zikwazi ukuqeqesha abantwana sibathathe kwi-drugs sibazise kulento nabo bathini bashiya kubuluni ilegacy khona uza kwifight kamvula after 4 years and ebengathathelanga umuntu nje angomnyolwa lo biqinisekile la ndoda kodwa ke sithethile naye ndathi akabaleka umuntu njengalo kuhlala apha phambi kwakhe masibulele umvula icomeback yakhe and ezawungena kongoku ke uthethile uthe ufuna liphambi kwakhe umnyo phambi kwakhe kuginqa ndazi idate ke upromote uzawuthetha upromote hayibo now you're breaking the news mamela ke apha kwa NU7 likhaya lika Mount Kilimanjaro uNhlanhla Tjikga i23 kwinyanga kaMay lesikuyo Jan Smart Stadium uza kubesilwa elwela iIBO last message and message nje yokumkhuthaza umfana omdala uTjikga akhona ngenayo uTjikga uphuma uTjikga kwikhaya lamanqindi apha eZimbini sinethemba lobana uTjikga le title ayolwe uzawuza nayo sisajonga lukhulu anyuka ayothatha ezinethwa zeIBF aze ke mzekweni kwibox ezifana no Welcome Ncitha no Viyani Bhungu abenze igama lalapha eMonti. Your last message to uNomeva udlala okugqibela naye nge23 uyabhabhayisa uthi enkosini uNomeva elimeva lakhe ndizawucela pha kwilimeva lakhe alishiye komnye ntoni yebox ezikhulayo la meva lakhe kodwa ndinethemba lobana ngalamini uMeva uzasibonakalisa la nto aqhela usibonisa yona xa ithini isilo emanqindini. Dazokuthi sibulela kakhulu apha kwa NU7 siphethe kahle. NU7 Zimbini namhlanje ivaliwe imini ukwathi ke ibusi J Promotions behamba naye uta Ace lo lapha ecaleni kwami ngalemini namhlanje siphathele umdliva wamanqindi kwindawo esiyaziyo ukuba iproducer abantu abaninzi kwiboxing ngalemini namhlanje ta Ace benisiphathele into ibinhle la nto kuthiwa lucwambo. Quickly tell us about usuku lwanamhlanje kuni ne promotion nje yonke. Enkosi BK hey BK bekungekho lula ne kodwa ke kudla ngothiwa ke kuqala kubenzima kanye kube mnyama then kuvela ukukhanya yabo itournament ibinhle kakhulu nami ndintothukile ibinhle kakhulu BK abantu bephume ngoluninzi lwabo apha kwa7 yabo. So I'm so excited man BK because my two boxers they performed very well especially uSipho Sethu Mvula uperforme kakuhle kakhulu yabo injongo yami ngaye yabo uSipho Sethu Mvula is the former SA junior bantamweight champion, the former IBF Africa champion bendikenda na ePoland BK so ulwa no Beckman Sulibayev wase Kazakhstan for vacant WBA super featherweight intercontinental wadlala kahle kakhulu but ke wabethwa nje kudino but iperformance yakhe abantu they were so excited yayingaphezulu kuleya namhlanje khake lento bakuthiwa umuntu ubanjiwe iblow yabo but ke apho sijonge khona now ubethwe intwana rate number 10 so automatically uzawungena kwi ratings kwa junior lightweight so i-champion pha funeka bengathi iyalumka yeah because ke istyle sikamvula singaphezulu kwezingafuzile hayibo I'm telling you nawe uzibonele nje singaphezulu kwezingafuzile so siyayifuna la ntshinga uginqa iphetheyo ye junior lightweight so indlela zijonge kuginqa ngoku kakuhle kaloku nje yena ngasikasinyola immediately singena kwi ratings akasinyole sicela unyolo Ja Ace siyabulela ngomsitho obumhle apha kwa NU7 uNhlanhla Tjikga sijonge kuye nge23 kwinyanga kaMay your last message nje kuba silapha kule ndawo yakhe. Yes uNhlanhla Tjikga iboxer ithanda kakhulu itraining he's a hard worker yabo and for sure he's going to win. He's not going to win only on points, he's going to win by TKO. Yeah. Intwana yami ndithanda gqithi yabo
uyayithanda itraining akathunywe ejimini uNhlanhla yabo is one of the boxers dedicated kwi-training ezingathunywayo yabo so uThixo uyabajonga abantu abazimiseleyo nabane discipline that boy ine discipline kakhulu so uzawubuya naye ezembeni Nkosi kakhulu Nkosi kakhulu Jace Busi J Promotions ngale mina namhlanje ibisiphathele umsitho omnandi kakhulu nalapho sibabonile ke iboxer zethu zifumana iresults ezizifunayo ezinye unfortunately khange zibe ziyaphumelela ngale mina namhlanje silapha kwa NU7 kwikhaya lika Mount Kilimanjaro uNhlanhla Kigha. Next to me I have beautiful ladies ebezikhona ngale mina namhlanje ebeziphakamisa amakhadi sitsho ukuba ngu round 1 ngu round 2 ngu round bani sisoma sikubulisa ngale mina namhlanje ku sports edition kunjani Ngiyafila khona njani wena bhuti hayi mnandi kwamagilasa ayo we kazi introduce ukuba ngubani Okay lo mifamkeni ngo Andanele ifani ngokwazodala I am a model a student most of all ndingu Rinkel Imini namhlanje ibinjani kuwe just tell us about this day Yo imini namhlanje it was so adventurous like we saw izinto esingakhange sazibona phofu mnange bengange dambona umvula esilwa yeah the heavy rain so it was just an experience On your side masibulise nawe sikwamkele ku sports edition just introduce yourself baxelele ba ungubani wapi Molweni gama lami ndingusibabalo Mancu I'm a model and I'm a wrinkle Lo msebenzi wenu unjani guys umnandi okanye unzima zikhona amaxesha ba uqonda ba ungasubhuti step but ke namhlanje nihamba ngedeki nini unjani Umsebenzi wethu umnandi man yabona but bakhona la anxiety xa uqalayo bayana but uye uqhela and we enjoy kakhulu uyenza lanto xa ungumuntu wathanda yamanqindi So now we are looking forward mhlawumbe ningathi bazindoni plans zenu moving forward ngalomsebenzi enwenzayo nijonge ukuthini sijonge ezinye promotions esifuna usebenza nazo sikhule nazo and nalapha kwi boxing ke sisezogqithela asizohlala lapha ku Rinkel sizogqithela senze ezinye izinto but sizawubona yes On your side yes sijonge bazi judges Chongukula, yes. And now on my wish, I want to work for a promotion, promotion, yeah. So yeah, I'm crossing my fingers. Yes. One day. Yes. I know it's going to happen. But ngubani mhlambi i-role model yenu because there's someone enibukele kuye njengoba nisithi banifuna ukukhula nayo yonke lento up until nifika kwi-judges. Ukwi-judges ngusisithandi. Obvious. Yes. Obvious. Guys, thank you so much man. Sinwishela okuhle kodwa kulo 2026 nakuminyaka engaphambili ezayo. Kumnandi kunibona nikhule kwi-boxing niziphathe kahle. Nge-23 kaMay sabe sise-Jan Smart Stadium. Hopefully nani ngeniyaya. uNomeva udlala imatch yakhe yokuqhubela, uNhlanhla Kigha ulwela ibhandi i-IBO, uPhanda uSiseko Teyise naye ulwela ibhandi, uSharadin Fontaine naye uyalwa. Anything that you want to say kwezibhout mhlambi uNhlanhla Kigha okanye uNomeva or whoever? Bonke sibafisa lokuhle. Nice one. On your side? Uyalwa uNomeva uyalwa kokugqibela uNhlanhla Kigha uyalwa. I've always been a supporter kaPhanda, so he knows naye. Yeah, he knows. Thank you so much guys. It was nice to see you here. Thank you. Cheers, masibese ayivala apha kwa NU7 masithibana kwakhona kwixesha elizayo. Alright kwa NU7 bafethu kuvaliwe ezembeni ngale mini namhlanje Busi J Promotions bebesiphathele imilo emnandi kakhulu ukwathi ke iground up nayo ilapha ngale mini namhlanje uyayazi ukuba eli likhaya likaNhlanhla likhaya lamanqindi likhaya le Mount Kilimanjaro. Next to me I have someone that was a ring announcer ngale mini namhlanje singathi legend ngo Legend in the making.
Phethu Lloyd ngale mina namhlanje uNoloyi Sobhonga uGrand Choma Ngathi man bese right Hayi mnandi man eMdantsane quickly bekunjani ngale mina namhlanje injani experience yaseMdantsane nje Okay kokuqala good turnout supporters noko zine disciplines yamamela hayi la nto uthethe ube ungavakali because bayagqumelela ngexesha lokupava bayapava ngexesha loba ndi announce bayamamela so ndi enjoyile. It was a good experience na for him na as ring announcer sakhulayo because ke ayonto kudala ndiyenza leyo ring announcer and also mhlawumbe ne tournament ngenye ixesha sibembalwa ndifumane phana pha but ke all in all ndingatsho ndithi ndiyafunda and ndizimisela ukukhula. Mamela ke ngale mina namhlanje sikwa NU7 kwikhaya likaNhlanhla Tyirha Mount Kilimanjaro fighting for IPO 23rd of May Nomeva lasting uyahlaba ukugqibela nge23rd kaMay kwelinye icala uphanda uyalwa WBC kwi youth. Just your message onayo qala kwezi boxers uphethe iboxer ezine experience iboxers namava as skillful as much as ba uKilimanjaro Nomeva noko seyixesha elide bekule game but bonke nje banamava bayibhalile indlela yabo baziprovile bazibonakalisile ngasezizweni so ndibawishela all the best nababeka phansi ngaske babeke ngendlela enesidima inikwe recognition ibeka kwabo phansi. Siyabulela man ngobukho bakho apha kuyacaca ba kukhona umuntu omkhulu inkosi kakhulu Noloyd we wishing you all the best kulonyaka 2026 eringini and off the ring as well. Tango press siyabulela bathi nkosi. Right sports edition siyayivala ngolohlobo sawuphinde sidibane kwakhona kwixesha elizayo kwangoku kamnandi. Sports edition siyama ne ground up ngale mina namhlanje silapha kwa NU7 silivalile ke umsitho Busi J Promotions bebesiphathele iqwambu ingcwenga yento umvula ebuya eringini emveni kwethuba elide umfana omdala kodwa ke next to me I have usisi naye oziboneleyo ngamehlo akhe sisoma sikubulisa sikwamkele kwi sports edition kunjani siyabulisa ku sports edition nakuba bukeli bonke good evening igama lami nguLoza waMamfene yes Khawusicalele Loza ngale mina namhlanje uzibonele uncangathi kwa NU7 sisizo kokuqala apha iboxing professional boxing quickly nje ngosuku namhlanje okokuqala nje manditsho ndithi halala kuba ipromoters ezifemales eziyanda sibone namhlanje ubusisiwe Jacobs Busi J Promotions ezawukuba debut yakhe yokuhosta i-tournament of this magnitude wathi iqala wayizisa apha kwa 7 iboxing wayizisa ebahlalini uyayibona ne and nyana abahlali abadisappoint kwaphuma nomntana omncinci kwaphuma nenjane kati bazogcwalisa apha namhlanje uzobona umdlalo wamanqindi enje kuba sochilo ibilucwambo ibicream ibilondo sibonile umdlalo yes sibe khona i-technical knockouts ezithile however sibonile umdlalo wamanqindi especially yes you've mentioned umvula rain emva kuba igqibele kudala ukulo wabuya strong and hey benqoma ayebona ngengicela uxolo kuba ibindim but umdlalo obumhle kakhulu and it is always electrifying i-atmosphere yokuba semanqindini nabantu beboxing kabacule kakhulu abantu bakwa 7 belindele igwijwe elistrong khange silive however bebe glued bebukele phaya so bekukuhle bekunjeyana and siyathemba into bana kuzawumane amanqindi arotate kungasoloko abantu abawathandayo funeke bakhwele bayowabukela kude bakwazi ba abazele kule ndawo bahlala kuyo. Loza siyayivala ngoku sijonge kwi-date enkulu i-23 kuMay Jan Smuts Stadium Nhlanhla Tyirha IPO uyalwa siseko phana Teyise WBC youth uyalwa Sharadin Fontaine kwi-females uyalwa Nomeva uhlaba ukugqibela imeva lakhe uDandile waseKapa naye uyalwa. The bill is packed. The bill is amazing. Ayikwazi uniphosa. Ayikwazi uniphosa ndacela into ba nozaba ne funeral ngalamini angangcwatywa ngalamini ayipostpone. Yes officials ensebenza nazo nazi yazinhle ezinje wall kuzawutaka inhlanzi ukuba ngaba ufuna ukubona umdlalo wamanqindi ungaphoswa be there get yourself iticket kwangoku bethunani amanqindi aya echintsha aya ephucuka ngoku izinto ziqala ngexesha ungathi uzafika phangezi 2
ithuba kwayekwa yonke nje into ibanhle kakhulu eyenzeka ngexesha and thanks to uBSA onguye ke esiphansi kwakhe nathi as officials kuba we know ubu professional buqala kwasexesheni. So I would like to invite abathandi nabaxhasi bamanqindi bonke kwiBuffalo City kuGompo City nje ngokubanzi nendawo oDimbaza bese box yaseDimbaza nibone naqomba jonga Dimbaza mayize nje neziphalo kobusengqusho kufutshane busegcobo busedutywa izawube engumhlo omkhulu. So izani nonke nizobona lento kuthiwa ngomdlalo wamanqindi eYansmas Stadium edolophini izawube ke eyi 23rd of May kulonyaka. Be on time, fumani ticket, ufumane indawo right yokuhlala uzokwazi ubukela kahle amanqindi. Otherwise igama lami ndinguLoza uMamfene umzukulwana kuTamkhulu Machule noMakhono Khwezi licensed boxing South Africa ring announcer ambassador ka Nomatye Funeral Services indiziphethe zonke makube kuhle makube nje ya ningalibali tune in pha ku YouTube uba khona ke ne clips pha ku TikTok zababona phaya ababhuti sincokola nabo ngalomzuzu Camago Neyful ubuyafuna ufoto ubuyafuna yonke into edibene nomboko uyayenza uyathethisa ngokule podcast so ungalibali please do tune in, like, share, follow, do whatever because basiphathela raw content from our communities, success stories and the challenges that are faced by communities zethu and possible solutions ezawusuka kuthi. Sibulela kakhulu kolonto loba kuzosibakho podcast efana neyakhe apha eNtsane 5219 sithi pick up sibheka phambili bakhula nicely but sisakunida wena uthi follow. Yebona ne? So 5219 siyayivala. Thank you so much. Thank you so much.